Дьон норуот номоҕор сигэнэн сэһэргээтэххэ, өссө ыраахтааҕылаах Арассыыйа саҕана бу киһи Томскай генерал-губернаторын күтүөтэ, туспа ордустар бырааптара күөмчүлэнэр кэмигэр Германиятааҕы аан дойду чулуу инженердэрин иитэн таһаарбыт Геттингент университетыгар стажировкаламмыт, Саха сирин историятыгар үгүс мунаарыыны үөскэтэр, олунньутааҕы саагыбар салайааччытын быһыытынан репрессия бастакы долгунун сиэртибэтэ буолбут күн бүгүҥҥэ диэри сырдык аата тиллэ илик Николай Евграфович Желобцов диэн киһи олорон ааспыт эбитэ үһү. Дьэ бу кимий? Билигин кини туһунан туох чахчылар баалларый? Владимир Пестерев, историческай наука кандидата, Россия суруйааччыларын союһун чилиэнэ, авиация ветерана, отставка сылдьар капитан. Василий Васильев, Харысхал, Россия суруйааччыларын союһун чилиэнэ, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Духовнас академиятын академига саха миграннарын дьылҕаларын чинчийээччи. Гаврил Андросов, Россия суруйааччыларын союһун чилиэнэ, Саха сирэ хаһыат суруналыыһа. Ити Дмитрий Дмитриевич эппитин курдук сүрдээх элбэх материал билин киһи кыайан көрбөх буолан турар. Ол онноор аймахтары да биэрбэттэр ити балаһынньаларын дэлби уустугурдан мистилэр архивка киири. Ол гынан мантан бу онтон мантан хасыһан көрдөххө дьон ахтыылара эҥин ити урукку кэмҥэ олорон ааспыт дьоннор одоҥ-додоҥ ахтыылардаахтар. Ол онтон хэдиптээн көрдөххө буола бу Николай Евграфович үөрэххэ наһаа туохтаах эбит. Дьулуурдаах, дьоҕурдаах эбит. Үөрэнэн наһаа баҕарарын иһин ол аҕата халаасканан соһон кэллэрбит диэн үһүйээн бар. Манна уус өлтөхтөн өлтөхтөн соһон кэллэрбит эбит. Үөрэҕи чахчы олох үчүгэй быһылаах. Ити туохтарын архивтарга билетабеллэринин көрдөххө барыта барыта нар отличен диэн. Бу Владимир Ильич тус архыыбыттан аҕалбыт хаартыскатыгар болҕойуохайыҥ. Бу социал-демократическай хайысхалаах «Маяк» диэн ааттаах куруһуок кыттыылаахтара 1909 сыллаахха түспүт хаартыскалара. Манна Николай Евграфьевич аллараа эрээккэ уҥа кытыыга олорорун көрөбүт, Василий Егорович боҕалбыт кумааҕын быыһыгар 1909 сыллааҕы доппуруос протокола баар. Онон дьиҥ-чахчы бу кумааҕы Николай Евграфович ити куруһукка сылдьан үөрэҕиттэн үүрүллүбүтүн туоһулуур. Ол эрэн үһүйээн быһыытынан сууттаһан, бэйэтин быраабын туруорсан үөрэҕэр восстановись гыммыт диэн этэр. Оннук аа, оннук олох просто чахчы ол кыахтаах ол буоламмын. Үрдээх билиилээх тыллаах-өстөөх кэйээбит. Ол иһин булан ол бэйэтин ол тугун аны туран булан оччолорго политическай дьыалаҕа олорбут киһини университекка тылбаттар үөрэҕин да бүтэрбэттэр эбит. Онон кини үөрэҕин бүтэрэн баран өссө оччолорго буолана бу биһи туохпут реальный училищен гимназиян даҕаны толору орто үөрэҕи биэрбэттэр эбит. Үрдүк үөрэххэ киирэллэр буолла хайаан даҕаны подготовительнай бэлэмнэни курска сылдьаллар. Икки иһин сыллаах курдук. Ону буолана бу уолум буолана ол бэлэмнэни курсун баара уһуга сыл аҥара үөрэнэн бүтэрэр. Сыл аҥара үөрэнэн бүтэрэн баран ол Томскайга үөрэх киирэр. Бу сэниэ киһи оҕото диэтэххэ, оччотооҕу кэмҥэ олус үчүгэй үөрэҕи ылбыт эбит. Салгыы Томскайга баран үөрэнэригэр хайдах даҕаны бэйэтин дьоно аймахтара уйунан ыытар кыахтара суоҕа. Онон кини салгыы үөрэнэригэр кимнээх көмөлөспүттэрэй? Оччолорго били атыыһыттарын үрдээҕин саха атыыһыттара бу ыччат үөрэхтэнэрэ наһаа улаханнык санааларын уурбуттар эбит. Холобура кимин Соловцовун хайдах да гынан бэйэтин тугунан үбүнэн хаччынан баран үөрэнэр кыа суох Василий Егорович сөпкө этэр сүрүннээн бу олохтоох байдар уйуммуттар. То яканна биннен кыдьык ыраах дойду. Аны онно буоллаҕына баран үөрэнэллэригэр үп-харчы наада, кэлэллэригэр баралларыгар наада. Ол онно ол бастакы ол даҕаны стипендия диэн эмиэ баар этэ. Ол гынан стипендияны эмиэ туйгуннук эрэ үөрэнээччилэргэ биэрэр. Инньэ били бастакы сылларыгар ол дьэ олохторун булуохтарыгар диэри бу мантан дойдуларыттан оччотооҕу сэниэ кыахтаах уонна бу чахчы үөрэхтээх дьонно биһиэхэ наадалаах диэбит ити өйдөөх-санаалаах баайдарбыт, атыыһыттарбыт үбүлээн ити Семен Николаевич Горохов аахпытым уонна мин хайааппынан революция 1907 сылла революция иннинэ бу саха сириттэн 205 оҕо бу арас Россия арас куораттар барыта үөрэммиттэр. Томскайга үөрэнэригэр кини Гаврил Васильевич Ксенофонтовы кытта үөрэнэр. Гаврил Васильевич Ксенофонтов онно эмиэ бииргэ үөрэнэ сылдьар. Бу хаҕаны үөрэнэ сылдьан буоллаана бу түспүт хааскалар бу бар. Бу хаатыска буоллаана хомойоһун манна кимнээх бааллара чахчы ааттара чахчы ыйыллыбат ол гынан баран холобура бу Гаврил Васильевич Ксенофонтов болорор оччолорго онтон Желобцов Николай Графович буола бу турар. Дьэ бу кинилэр буоллаан манна үөрэнэ сылдьан буоллаана оччотооҕу бу революция иннинээки. Онно буоллаана дьэ бу Сибиир үрдүнэн буоллаана революционнай хамсааһын улаханнык бара турар. Ол хамсааһын биир бастакы баһылыгынан бу Потанин буолар. Бу Григорий Николаевич Потанин буолана оччотооҕу били туохтары олохтоох Сибиир омуктарын ыччаттарын кытта наһаа улаханнык күскөллөөбүт эбит. Аны ол биһи туохпут буолана бэйэтин олох Гаврил Васильевич буолана Потанин үөрэнээччинэн ааҕар этэ. Бастакы ол научный үлэтин шаманизм туһунан үлэтин буолан ол кимиэхэ бу Потаниҥҥа биэрэр. Аны бу Потанина буола чахчы бу Сибиир олохтоох норуоттарын ыччаттара тахсара туох да наһаа улаханнык көмөлөспөт киһи диэн этиэххэ наада. Эбиитин этэн буоллааны бэйэтин үлэтигэр буоллааны бу сахалар туох диэн эти саха ну оччотообу студеннары балары кини этэн таһаарар. Үрдээх туох үөрэххэ дьоҕурдаах уонна үрдээх туох баайы оҕолу талааннаах эдэр ыччат диэн хайаан таһаарар. Тойоха быһаана сахалар бу хака хертен бабы студеннар бары туох буолаллар була инородцы. То есть ол аты буоллаана туспа комук онно буоллаана инородецтар була быһаана буоллаана бу холобура нучча студена инородец студент буоллаана инородец студент били бырааба туох иккис суох буолла человек иккис ол ол иһин буолла кини ол ону именно утаран жол Сибири били хайыхатыр туспа ол онно сылдьан ити маан бу Василий Егорович эппитин курдук дьэти арааһына революционнай туохтарга кытталлар кэлин буоллаана бу областничество идеятын буоллаана бу Желобцов улаханнык ылыммыт. Дьэ манна кини бэйэтин тус олоҕор эргийэн кэлиэхэйин төттөрү Томскайга. Бу манна үһү домох курдук иһиллэринэн кини холобура императорскай стипендияны ылбыта уонна үөрэҕин салгыырыгар эмиэ быраап биэрбиттэрэ. Манна тэҥэ кини бу Томскай генерал-губернаторын кыыһын кэргэн ылбыта диэн эмиэ үһүйээн курдук кэпсииллэр эбит. Ити төһө оруннааҕый? Те оруннаах буолуон сөп эпти. Тиэн антах хаһыстахха ол Томскайга тиэн хаһыстаххана бу докумуоннарын даҕаны таҥара дьиэтэ үрэхтэммитин даҕаны киһи үчүгэй хаһыстанна бу Жлобцов кенин булуон сөп. Булуохха сөп эпти. Дмитриевка тэҥэ ол таҥара дьиэтин кини архив үрдэ үчүгэй урулла дьэ. Ну кими кэргэн ылбыта ол тохтаабыта барыта олох үчүгэй урулла дьэ буолуохтаах эпти. Хаһан оҕоломмуттара иннээбиттэрэ. Онон туран буолан ол Оны ол үһүт эми үһүт амак курдук кэпсээн этти. Бу тугун күтүөтүн наһаа улаханын сөбүлээн булана туохха Санкт-Петербурга горный институтка киирэр булана делан биэрбиттэр диэн этти. Ол онно делан биэрэн ол онно олорон үөрэммит диэн. Аны үөрэх чахча таман ол тугун булана барыта экстернин туттаттаабыт диэн. Хепте. Үстүү жыл иҥин үөрэнди институтка хепте. Оччолорго оннук быраап береллер этэ хепте. Оны үрдүк үөрэхтээх киһи буоланна тиийэн ол туохха үөрэнэрэ буолан эмиэ ол Санкт-Петербурга эмиэ бары икки тэһил курдук үөрэммит эбит. Аны туран дьэ ол гынан дойдутун кытта сибээһэ олох быспатах эбит. Ол кими кытта үрдээх үчүгэй сыһыаннаах буолах краб губернаторы кытта. Инньэ гынан буоланна ол манна кэлэ сылдьан ол дойдутугар кэлэ сылдьан буолана ол бу быйыл оруобуна туохпут электростанция Дьокуускай электростанцията 100 сылын толла эбит. Ол бырайыагын булана оҥорбут дьонтон биирдэстэрэ буолан Жолобсов эбит. Ол аҥардас электростанция бырайыага буолбатах. Бу линияны тардыыта эгинэ туох да ааттаах улахан проектнай документация үлэ буолла. Онну болонну боростой биир киһи кыайбат. Инженернай олох сыалай коллектив үллээбит эбит. Очону кинти Санкт-Петербург үөрэнэ сылдьан ити кэлэн оҥорордо эбэтэр ити 17 сыл кэнниттэн кэлэн үлэспит. Ох, эрдэ. Эрдэ 10 сыллаах кэлээдьин тохтообут була. Өссө онно кэлээдьин була, дойдута кэлээдьин булана били туохха 10 сыллаахха улахан айдаан була сылдьыбыт эбит. Били туох бодойбон булана тула өттүн maaһын барытын кэрдэн кэбиһэл. Шахта тирээбили оҥороллор, оттук мас оҥороллор. Дьиэ туталлар. Дьиэ туталлар эбит. Туох да иэдээннээх улахан били оттук проблемата үөскээн тахсыбыт, кризис эбит. Ону хаамай улаханнык туохтаабыт буолан эмиэ саха этэ эбит. Ону дойдутугар ол туохха Уус Алдаҥҥа Боруоҥҥа баран иһэн буолан Хаҥалас таас чоҕун өйдөөн көрөр эбит. Онно инньэ гынан буоланна ити Хаҥаласка киириигэ шахта баар этэ. Билин да штольняларын бааллар эбит. Ол бастакы шахтаны буолана бу Жиловсо бырайыагынан оҥороннор 1912 сылтан лаһаҕалааннар Хаҥалас таас чоҕун була бодойбо ыыталлар эбит. Кини үрдэ үчүгэйдик кими Барашковы билсэр эбит. Семен Петрович Барашковы. Кини биллэрин курдук бу саха сиригэр аан бастаан уоту киллэрбит өссө кини. Хачыкаакка бу Дьокуускайга уот электричество кириэн иннинэ бу туохха Хачыкаакка киирэн. Мин бэйэм хаҕалааһыммынан бу Семен Петрович Барашков уотун киллэрэригэр онно бииринэн технически билэр буолуоххун наада. Холобура, локомотив ханнык төһө күүстээҕин, хайдах кыахтааҕын уонна хайдах тугунан хайыырын. Онно буоллаана, онно эбиитин буоллаана кини ол тугунан дьиэҕэ уонна хотоҥҥор буолбакка бу тугун тула өттүгэр эмиэ киллэрбит. Ол онон буоллаана Ыалларга барыта чугастааҕы ыалларын батан электричествоны Ол онно ол провод тардыытар төһө провод төһө хайдах барарын игинин бартын ами хотуохха наада. Онон онон буоллаана кинилэр ол били билсилэринэ хибээстээн киниэхэ улаханнык көмөлөспүт буолуохтаах. Онто титтээс кинигэр буоллаана онно мөккөр суох. Онно кырдьык кини үлэлэһэр, ол гынан баран кэнники өстөөх аатыран кини аатын хотон биэрэллэр. Салгыы кини Санкт-Петербургтан салгыы үөрэҕин Германияҕа салҕаабыта диэн буолар. Ити ол антах буолана Санкт-Петербург горный институтка үөрэммит. Онно буолана баара икки жыл үөрэнэн бүтэрбит да хайабыт эмиэ. Оччолорго били маан эппитим курдук экстернен барытын токтуу. Онно бэйэтэ кыахтаах баай киһи онно эмиэ бастыҥ үөрэнээччи быһыытынан оччолорго омук киһи ыытараны ыыталлар. Онно баай дьоннор ыыталлар эбэтэр буолана улахан били государственный чиновниктар деген улахан распаанньалаах дьоннор эрэ ыччаттара хоҕуру бараллар этэ ити ыраахтааҕы эргимтэтин дьоно эгин. Онон туран буланна оччолорго бу саха уола антах ол Геттингенскэй университекка тиийэн үөрэнэрэ дьэ чахчы туох этэ таһыччы событие буолла дии. Онно ол инженерин үөрэҕин халҕаан инженерин үөрэҕин халҕаан баран буолла. Аны туран буолан ол туох чахчы бу таһыччы кыахтаах киһи диэннэр ол кинини ыыталлар. Ол ону үөрэнэн бүтэрэн кэлэр буолла дии. Ол бүтэрэн кэлэн бүтэр кэлэрэ буола ити маҥан Владимир Ильич эппитин курдук Даркылаахха оркестрына көстүбүттэр этэ. Онно чулуга саамай улахан Россия үрдүнэн буолана улахан туохтаах били киэҥ далааһыннаах сирдэр партиялар наһаа күүстээх. Ол онно ол инньэ гынан буолан сирдэр буолана анаан-минээн дьэ кинини олох чиэстээн бочуоттаан бары көстүбүттэр эбит ол кими. Злобцов дьиэ кэргэнин бүтүннүүтүн. Онно туран буолана чахчы бэйэтэ ааттаах улахан романтик. Бу дойдубар кэлэммин буолана дойдубун улаханын сайыннарыам, улахан тугу оҥоруом диэн анаан-минээн дойдутугар кэлбит киһи буолла дии. Сүрдээх мааны киһибит, ону ол биир оҕонньор ахтыыта көрбүөтэ. Ол улахан улуссастун дьэ Злобцов бардаана дьон барыта сүүрэн тахсан көрөр этэ диэн. Цилиндр сэлээппэлээх, маан бэччээккэлээх хаалтыстаах Хаартыска да оннук дии. Оннук дии. Ол курдук уһуйдаах мааны киһи кэлэн аастаана дьон барыта ана-минэн тахсан дорооболоһоллор иннилэр эбит ол сурук кытта. Уонна тон ол иһин манна кэлэн баран били дойдутугар кэлэн баран туохтуур буолла дии. Били оччолорго саха омук диэн көннөрү культурный просветительное общество баар эбит. Ол баазатыгар буола кини буолунна бу үрдүү үрэхтээх саха саха сири ону нууччалар кытта бааллар кини ол тугар. Ол дьоннору кытта буолунна тугу тэрийэбин диэн баҕалаах. Били научнай сырдатар общество тэрийэбин диэн. Эпти. Научнай сырдатар уопсастыба диэми буолан бу Саха сирин инники хайдыытын наука, техника, инженернай өй-санаа күүһүнэн наһаа улаханнык үллээн киирэн барбыттар эбит. Ол туох баар ол научнай уопсастыбалар бүтүнүтэ эбит. Ана туран була бэйэтэ буолана туох эбит? Чахчы улахан түүрүтүк киһи эбит. Онно ол эмиэ туохтарынан көрдөххө, били ханна энергоресурсы Якутской области диэн үлэлээх эбит. Ол онно буолана ахталанан буолана ханна ГЭС тутуллуон сөбүн, ханна тыал станциятын тутуохха сөбүн, ханна теплоэлектростанцияны тутуохха сөбүн, хан таас, таас чох баайын барытын. Бу промышленный туохтары дэттен ыла кини туохтаабыт эбит. Бүлүү гээһин кини дэттен былааннаабыт. Онно улахан энергетический ресурсы наада. Уон хэтте хыллаах. Хэтте. Ол ол онно онно туран булан ити билин Канкунская ГЭС диye ахталлар дии учурга. Алдаҥҥа наада диэн этти. Аны туран булан туохха Верхоянскайга дыччытааҕы гээһи тутуоххана. Онно буланна улахан сир баайын саппааһа баар диэн этти. Ол оннук курдук былаанатылаабыт эбит этти. Ол дьигинэн ити эрдэттэн олох өтө көрүү буолла дии. Уонна били инженердэр мунньан туохтаан буланна ол бу тугу тээс Дьокуускай тээһин бырайыагын оҥороллор эбит. Ити 1921 сыллаах буолар буолар. Эпт. Дьокуускайдаа тээс тугун бырайыагын оҥороллор эбит. Ол бырайыактарын туохтарын документацияларын көрбүтүм эбит. Архивка ол туох кенер. Аны туран буолана ылыныга элбэх докумуоҥҥа буолана үрдэ элбэх киһи Испаниятын ону киһи кыайана аахпаккана хараада Инженердэр ааттара, проектаннар ааттара. Онон туран чэ икки киһи улаханнык онно отоллубут диэн өйдүүбүн. Оруһун диэн ол Росиннар уоллара эмиэ инженер киһи баар эбит. Ол киһи аата Хух полностью уонна Попов диэн хундаах киһитэ. Онно тону Жиловцов кини естественно буолла. Он таһынан бу ити Василий Егоровичтаах бу эппит киһилэрэ Григорий Оросин диэн киһи Москваҕа олоро сылдьыбыт эбит сүүрбэһис сылларга. Кини ити Саха сиригинээҕи поспредство хаартыскатыгар онно олунна баар хаартыскада пудра баттахтаах, сүрдээх мааны таҥастаах, бэрт харизмалаах баһырыдаах киһи. Ол киһи буоллаҕына бу туһунан улахан чахчылар суохтар, но Москваҕа үөрэнэ сылдьыбыта олорбута инженер диэн. Салгыы кини олоҕун бу ситимин киһи салгыы чинчийэн баран истэҕинэ, бу кини олунньутаар заговор диэн улахан тэриллэр. Бу манна кини олоҕо кэлэн үрдээх олус хомолтолоохтук түмүктэнэн хаалбыта. Олорон бу олунтааҕы хаагабар ис дьиҥин билигин ырытыһыаххайын эрэ. Дьэ уопсай барыллааһыҥҥа хайда быһыылаахтык бу үөскээн тахсыбыт саагабар буоларый? Онтон биһи улахан учуонайдарбыт Башарин, Георгий Башарин, Георгий Георгиевич Макаров, Егор Егорович Алексеев үөрэтэн бараннар дакаастаабыттарынан бу олунньутааҕы заговор диэн олох суох, олоҕо суох сымыйа заговор диэн. Ол гынан баран ити заговор түмүгэр 35 киһи ытыллар, 49 киһи араас сылларга хаайыыга уураллаллар. Дьэ ити как раз бу олунньутааҕы заговор түмүгүнэн Мархаҕа концентрационнай лааҕыр бэлдиэтэр арыллар. Мархаҕа. Онно буоллаҕына уопсай туппут киһилэрин ахсаанынан бу оччотооҕу ЧК үлэһиттэрин отчуотугар барыта 660 киһини тутан хаайбыттар. Бу мантан буоллаҕына 35 киһини типпытым курдук, эппитим курдук ытан өлөрөллөр. 122 киһи буоллаҕына кэлин туохха араас болдьоххо хаайыга угаллар. Баара уһуоҕа биир эрэ киһи күрээбит, ол бу 666 киһиттэн биир киһи буоллаҕына куотар куотар кэмигэр онно ытан өлөрбүттэр. Дьэ бу туох заговорай уонна кини хайдах туохтан саҕаламмытай диэн ыйытыыга хоруйдуур буоллахха, олунньу 11 күнүгэр 1921 сыллаахха заговор туһунан информацияны суругу Омуоһапка оччотооҕу ЧК бу бэйэтэ манна докумуоҥҥа илии баттаабытынан Брио пред губ ЧК. То есть губ ЧК эбээһинэһин толорооччу, да, быстах кэмҥэ толорооччу Григорий Прокопьевич Щербин буолар. Дьэ бу кини манна хоруйбут. Бу туохха Дьокуускай куоракка ЧК-лар заговор арыйдыбыт диэн. Бу заговор быһытынан буоллаҕына олунньу 5 күнүгэр Өрө тураннар 400 киһилээх улахан этэрээт тэриллибит. Олор өрө тураннар бу советскай правительствоны оччотооҕу правительствоны чеканы ини бартын тутаннар, хайталыахтаахтар. Онно буллаана бу Саха сиригэр буллаана буфернай власть тэрийэхтээхтэр. Буфернай власть диэн буллаана ол аата бу хаана 1921 сыллаахха Россия арҕаа түөр гражданскай сэрии бара турар. Кыһыллар, үрүннэр сэриилэһэ сылдьаллар. Ол сэриилэһэр бириэмэлэрэр буоллаана Дальнай Восток буоллаана эмиэ арахсабын диэн турар. Ону буоллаана Ленин сөбүлэһэр. Инньэнэн буоллаана Дальневосточная республика диэн тэриллэр. Читаҕа кииннээх Дальнай Восток бэйэтэ туспа республика буолан хаалар. Ол сүрүн ис хоһоонунан буоллаана Ленин биһи бу үрүннэри кытта сэриилэһэ сылдьабыт, ити Деникиннээх кытта кыайарбыт биллибэт, кини бу Москвача. Онон кэнники кыайан хотон бараммыт дьэ бу Дальнай Восток Сибири онно былааһы бэйэбит олохтоохпут. Билигин хайдах баара былаас онно олохтоннун. Биһини эрэ кытта ииссибэтиннэр диэн кини сөбүлэһэр. Ол түмэр бу Дальнай Восток халайааччыларга халайыытыгар правительствотыгар буллаана эсердэр, кадеттар, социал-демократтар, бэл диэтэр большевиктар эмиэ бааллар. Араас партиялартан барыларыттан тэриллэн улахан бу балар буллаана тэриллээт японнар кытта туох эйлээхтик олоруон диэн кэпсэтии ыыталлар. Ол түмэр буоллаҕына японецтар Владивостогу уонна Владивосток таһыгар эрэ олороллор, бара сатаабаттар. Инньэнэн буоллаҕына Советская Россия буоллаҕына Ленин Россиятыгар эмиэ хантохтуну оҥорботтор. Ол оннук ол түмэр буоллаҕына ол сурах биллэн туран оччотооҕу Россияны бүтүннүү барытын тарҕанар бу. Ол сурахы биллэн туран бу оччотооҕу үөрэхтээх дьоно Жиловцовтаах бу Игасапта иннэх эмиэ бары үчүгдүк билэ олороллор. Билэ олороллор. А бу Леонтьевтаах, холобура бу Леонтьев Василий Никифорович бу кинилэр бары билэ олороллор. Онно буоллаҕына ол туһунан биллэн туран эмиэ араас кэпсэтиилэр бараллар. Бу Ман Василий Егорович уонна бу ким Гаврил кэпсээбитин курдук бу саха оччолорго саха мук тэриллэр. Бу үрдээх улахан просветительное общество. Бу манна буоллаҕына оччотооҕу саха интеллигенцията үөрэхтээх өттө. Бу саха эдэр ыччатын дьадаҥы, дьадаҥылар, бааһынайдар оҕолорун мунньаннар, бэйэлэрин билиилэрин, көрүүлэрин кэпсииллэр. Онно буоллаҕына бу саха сиригэр кэлэн олохсуйбут саха сирин туһунан суруйбут учуонайдар, палестинайдар үлэлэрин эмиэ ырыталлар эбит. Холобура, бу допроска көстөрүнэн, бэл диэтэр бу допроска тутуллуохтарын иннинэ буолбут мунньахха, сабака мунньаар буоллаҕына Серошевскай Хайлах, ити Хайлах диэн кэпсээнин ону ырыта олорбуттар эбит. Бу хаһан баҕарар революция сэрии курдук будулҕаннаах кэмнэргэ аан бастакынан чулуулар охтоллор буоллаҕа дии. Холобур бу норуокка этии бар дии. Тыал үрдүк маһа суулларар дии. Онуттан бу Жалобсов биир оннук саха норуотун чаҕылхай киһитэ бэйэтин кэмин өссө эрдэлээбит даҕаны киһи буоллаҕа дии. Оннук ренессанстыы өйдөөх, оннук өтө көрөр кыахтаах киһи уонна бу бэйэтэ даҕаныттан оччотооҕу буола турар быһыыны-майгыны олох ньоҕоҕо өрө тахсыбытын игин билэр буоллаҕа дии. Холобур ити Викентий Вересаев биир в тупике диэн сэһэннээх, онон нуучча интеллигенцията өйө-санаата бу революция гражданскай сэриини революцияны үөрэ көрсүбүт нуучча интеллигенцията бу гражданскай сэриигэнтэн бу олох дьиҥнээх ис ньоҕоҕо таска тахсыбытыттан өрө тахсыбытыттан улаханнык самныбытын көрдөрөр айымньылаах. Ол курдук эмиэ оттон бу биир билэ сылдьар киһи буолан бу Серошевскай хайылаах диэн сэһэнин ырытыыга Русь завалила и всех подавила диэн тылы ыһыктыыр. Бу туох буола турарын олох дойдуга быһыы-майгы хайтаҕын бу өссөннүлэригэр туох күүтэрин олох чопчу билэр киһи этиитэ буоллаҕа дии. Онон бу Желобцов ол ити этэргэ дылы Русь охтуутун биир баттаппыт дьоннортон биирдэстэрэ буолар. Дьэ бу Шергин информациятыгар буолана маннык дьаһуруйар. Бу 400 киһилээх улахан военнай заговорга бастатан туран бааһынайдар бааллар эбит диир. Балар буоллаана аҕыйахтар эбит. Ол гынан бу Тулагы, Владимировка, Марха онно маҕан бөһүлүгүттэ сылдьар бааһынайдар. Иккиһэ буоллаана туохтар рабочайдар, бу куорат иһигэр баар рабочайдар. Үһүс группа буоллаана бу Кыһыл Армия, оччото Кыһыл чаас, куоракка турбут Кыһыл чаас сүрүннээн венгердэр эбит. Венгердэр бааллар диэн. Онно буоллаана дьэ бу араас партияттан кэлбит дьоннор кадеттар, эсердэр. Онно бэһис группаны буолан бу таҥараны итэҕэйээччилэр уонна таҥара үөрэхтээхтэрэ. Дьэ бу балар бары кыттыһаннар Олунньу 5 күнүгэр өрө туран забастов туох бастаанньа тэрийэннэр былааһылыахпыт диэн кэпсэппиттэр. Ол түмүгэр биһи бу бачча киһини туттубут. Бу дьоннор буоллаҕына 290 киһини туттубут диэн кини манна бу докумуоҥҥа көрдөрөр. Ол гынан баран буоллаҕына манна бу 290 киһиттэн буоллаҕына ким да буруйун билиммэт диэн. Дьэ бу хурук киирэр. Онтон бу аны хуругу хитерен буоллаҕына эмиэ чотооҕуга улахан то ороллаах Барахов уонна Редников, Иван Петрович Редниковтар. Кини буоллаана чека член кинер де бурду хуруйаллар хургу. Ол туһунан буоллаана кэлин ити хуруллубут докумуоннарга элбэхтик таххыбыта. Онно кэпсэммитэ. Холобура кинер бу туох диэн этэллэр. Дьэ бу биһи былааһыл быппыт кэннэ буоллаана холобура бу Барахов 1923 сыллааха бурдук диэн бээтин тугар Сиббюроҕа ыппыт докладыр онно хуруйар. Безобразие, зверства были, шампала были, расстрелы были. Все это мы не отрицаем, все это делал Синеглазов. Бир киһиэхэ ол Синеглазовка бартан сүктэрэн кэбиһэр. Ол гынан баран буолла кини туох диэн этэр. Бу февральга, олонньуга үс сүүстэн тақа киһини хайаттыбыт, тутан хайдыбыт. Дьэ бу дьону буоллаана туох диэн этэр. Устраивали прогулки для арестованных босыми в нижнем белье при 40 градусах мороза. Сажали на холодный лед и другие как говорится, пытки. Диэн кини билинэр. Дети билини түмэр буоллаана бу үгүстэрэ тулуйбаккалар билинэн киирэн барандылар. Хеп, аны була Жиловцовун ону билэр хепти. Ол билен эддеттен булана туохха куоппут эбит. Дойдута барахатаабыт эбит. Хеп, дойдута күлээбит эбит, аны туран булана туохха дойдуунускайга билен кыһыл маяк диэн. Онно онно тахсан хоно хаттаана булана бир имиһит баар эбит. Ыалларга онно туох тигини митер дьоннор ыаллары кэлиэһэ дьон оннук. Ол имиһит буолана биле туга бит. Чека үспүөнэ ду туга ду чека агена. Оно Жиловцов онно хоно хатадан билен болана оччолуга Пономарев Алексей Андреевич чека чекис бедде. Ол маттага штабтаах бит. Онно тиен тыллых. Ол тылламырын антурун бу хасадда хетте чассагана ким келяхт. Бу Жиловцов туга ағатын кытты биге түрәбік ки уала келяхтаабит. Ким Марк Жиловцов, ити Николай Маркович ағата. Ол келяхтаабит. Ол булана төт чассагана келен ол кимен Пономаревин тутан дебил. Бары ол үс час курдук койдан хал. Ол хәтта хагана келбити ол кимен ол Марк Жиловцовун уже киирен тутан келлеринен манна этеллибитин курдук ти маан капсап. Оголоро икки бола көрөн турдактарына иинин бэти хастараннар. Онно ытан кебehen туралар эбит. Онно болар Жиловцову буруйдуллары боларна хама сүрүн төрөтө буруйа дем болларна өддү үрәхтәэх инженер, кини горный инженер үрәхтәэх, онно болар хама сүрүн буруйдааны интеллигент ден. Ити маан биле эппити бай эппитин кыдык кыдык үрүн урбахала калтыстаах кыһа чотоҕо биле жадаҥа дьоҥҥолох харакка бураллар ба. Ол иһин ити кэнники бэлдиэтэр хебеске буласаанотон интеллигент несчастный ден югу үөскүүтэ. Архив колледжен ули Аляска хыбыр болана Аляска биле Винокуров архивар фондата болана эмигранна руктары мен булаттабытым. Ол онно хуруялдар. Төдден икки киһиден кинне хуруйбете, ким өтти. Төдден икки киһи тыллыбыта диэн эпти. Оҥо туран барата болуна саха үрэхтээхтэре, өйдөөхтөрө, өйдүгөрө битер улахан киэн туттар ыччаттарбытын барата онно өлөттөөбүттэр диэн. Хөп. Оҥо туран болуна ини диэн хуруйаллар. Оҥо туран болуна туох диэн. Дьол кентен улахан туох саҕаланар. Гражданский хеди олон, саамы улахан президенте олонно диэн эпти. Биттер Биттер олонтон диэн эпти. Оччотоҕу олунньу хэтте күнүгэр Ленский коммунар. Ол боллаана жыбырды туох хаһыат бу куарка тақар хаһыат боллаана испиэһэ куруйар. Бу туохха заговор арылынна, онно заговорга боллаана ытылыннылар диэн баран бастаан бу сүрбэкки киһинен хайырсып. Кинеристери боллаана бу Жиловцов Николай Евграфович, якут, инженер, организатор, работающий среди интеллигенции, Открыто агитировавший и ставивший целью свержения советской власти. Онтон боллаана сүрбэ кичи хыла боллаана жамет эменнук уже испиһек тахараллар. За участие в контрреволюционном заговоре по распоряжению Рептройка расстреляны. Игасов, коммунист, знал о заговоре, но не предупредил. Барашков Семен, крупный кулак. Слепцов Тарас, студент. Тенник испиһегинен биле хайыллар. Инненен боллаана бу чумпу баайты болор бу сака хере бидде мискетчи айдан баа бола түһэр. Оттон ханан кебин. Оттел бакыйны каханда өлөрөлүктер. Ол бола. Аны өлөрөрүн болланы ти арас үһүяннар бала огунан баран бу тоқ эми аркып документта көрдөкө болланы кинилери барларын бу тоққа ытылабыт. Эти Николун таңаратын кеннигер. Онну тылабыттар. Тоғынтон быһаран жете кабыллана тыынчы тоғыз сүрбе хатта хыллака аны үлете хуох қалбыт хебеске була холохтоспут били кыһыл саллааттар Үйрәктер хуатырын ханнык түйіліға да ханна да үйрәкка да баттар. Олар идеяқтар били таақ ускул тәкли жаннар эми бәлер мустан жанну кепсети хаалылар. Иде как раз били Павел Васильевич кисена понтапта эми ити хаана кепсети хаҗаларын сагана. Онно ол жаннар эми допростар жан туахтен. Би бир кие бу Николун таңартын кеннигер кетагар бу олуннуга ытыллыбыт жоннор уңуктарын тастаргар онно мустан кепсетер этибитте. Ол хим боланы онон кинилер онно көмүллө хаталлары чакчы. Именно онно аны боланы бу ытыллаларгар боланы үксүлөрүн чогулду бол бу ончалы кихинеттен холбаннар. Той яха бу кинер хорок документларга отут икки ден хорокко болот ден бес кихи толунна ден. Бу манны көрүөхөн дети Элпидифори гаса ытыллыбыта дииллер, бу Тарас Слепцов ытыллыбыта дииллер. Жол туһунан бу жон кимнээхтер этэй, уонна бу хайда быһылаахты күлэли хамсыһы жибут дьоннор этилери. Гаврил Гаврилович, баһалыста ти Тарас Слепцов туһунан кэпсии түсэрэ. Бу олунньутааҕы уонна уруһун саагыбардарыгар бу саха араас көлүөнэ интеллигеннэрэ хаарыйыллыбыттара. Ол курдук ити төрөөбүт сылларынан көрдөххө тыһынча 870 аҕыс тоҕуһунус сыллаах. Онуттан бу самай эдэр көлүөнэлэр очолорго тоҕуһунус сыллардаах ити омуһаптааҕы Ойуунускайдааҕыта саастыыгынан баран киннэртэн уратылара диэн Ойуунускайдаах омуһап городской түөрт класстаах училищеҕа үөрэнэр кэмнэрэ реальный училищеҕа үөрэммит уонна салгыы соҕуруу үөрэммит ыччаттар ити холор бу Тарас Слепцов курдук дьоннор бу түбэспиттэрэ. Онно холобур бу Иван Егорович Васильев Мачуска диэн киһи түбэспитэ. Бу кинилэр буоллаҕына бу уон сэттэ сыллаахха били Ойуунускай күннэр дьыллар диэн ааспыт күннэр дьыллар диэн ахтыытыгар этэринэн бу олунньутааҕы революция кэнниттэн бары бииргэ суулаһа сылдьыбыт саха интеллигент ыччаттара үөрэхтээх ыччаттара бу ким федералист, ким эсер, ким кадет, ким бассыбыт буолан арахсыбыппыт диэн ол кэмҥэ арахсыбыт ыччаттар түбэспиттэрэ. Ону ону көрдөх бу Тарах Афанасьевич Слепцов бэйэтэ бу ам нам улууһун Бөтүҥ нэһилиэгиттэн төрүттээх. Уонна бу кини тыһыынча 895 сыллаах төрүөх. Уонна ол бу Ойуунускайдаахтан Ойуунускайтан балыс омоһоптан аҕа киһи. Кини буолла бу олунньутааҕы саагыбары биир арыйарга сүрүн төһүү буолбут бу ити бу Владимир Ильич эппит Серошевскай хайылаах диэн сэһэнин ырытыыга кыттыспыт уонна онну салайсыбыт киһи буолар. Ол курдук кини бу литературнай суут судьуйата буолар. Он таһынан бу сүүрбэ сыллаахха тэриллибит саха аймаха буолуутун кэннэ тэриллибит саха омук тэрийээччилэртэн биирдэстэрэ буолбут учредитель холобур билин общественный тэрилтэ тэрийэргэ ким биир учредителлэр хасар киһи буолар. Онтон биирдэс хэтта аҕыс киһиттэн биирдэстэрэ бу Тарас Слепцов эбит. Ону бу уол онно түбэһэн кини оччолорго холбоско үлэлии сылдьыбыт. Он эбит оннуттан ол үлэлии сылдьан бу туохха түбэспит олунньутааҕы саагыбарга кыттыыга түбэһэн биир салайааччы быһыытынан көрүллэн ытыллыбыт киһи буолар. Онуттан кини үөрэҕинэн көрдөххө бу Желовсовка эмиэ чугас киһи, ол курдук кини бу технар үөрэхтээх киһи, Томскай университетка үөрэммит, оны технологическай факультетка дииллэр, хорохтор политехнологическай университетка дииллэр, ол оннуттан оны бу оччолордооҕу кэмҥэ Томскайга технологическай институт диэн эмиэ баар эбит. Кини ол интэн ханна үөрэммит да чопчолонор киһи буолар бу Тарас Слепцов. Чата бу Игасов туһунан аҕыйах тыллаахтан аһырыххайын эрэ. Дьэ кинини бу манны куоракка учууталынан үллээбит үрдээх интеллигент эми биир бастакы хаха үөрэхтээхтэриттэн биирдэстэрэ диэн хуруйаллар, ахталлар. Ону бу киһи туһунан сиһилии сырдаттаха кини дьэ туох хайда үллээх хамнастаах киһи этэй? Игасов буллана бу манна дьэн эттэххэ бу олунньутаа заговор сымыйа буоларын ол биһи ити кыдьаас учуонайдарбыт историктарбыт дакаастаабыттарын түмүгэр үрдэ элбэх киһи хайаммыта реабилитацияламмыттара аттара чөлүгэр түспүтэ ол аттара чөлүгэр түспүт дьоннортон биирдэстэринэн бу Игасов буолар Хомойуох иһин Желовцов Николай Гаврилович күн бүгүнү диэри реабилитацияланан илик онно ол дьэ бу Кини реабилитациятын дьыалатыгар докумуоннар көрдөрөллөрүнэн Ойуунускай кини туһунан эмиэ ахтыыта бар. Онно буоллаана кини бииринэн Ойуунускайы үөрэппит эбит. Ойуунускай учуутала эбит. Онно буоллаана Ойуунускай кинини үрдээн ытыктыыр, убастыыр эбит. Ол гынан баран оччолорго бу дьыала тэриллиитигэр онно Ойуунускай хайдах даҕаны кыайан кинини быыһыыр кыаҕа эбит. Ити маан Гаврил эппитин курдук кырдьык сүрүннээн Оччотооҕу үөрэхтээх өттүн саха интеллигенциятын чэ бас-көс өттүттэн онтон үксүлэрин бу сымыйа загарга балыллан оннун суруга суулунуммуттар. Бу реабилитация диэн боппуруоһа бар. Холобура кинини кытта сылдьыбыт дьоннор ити сорох ити гаасаттаан реабилитацияламмыттар. Онтон кини бу кини дьылата хайда быһылаахтык кыаллыбакка хаалбыт эбитэ буолуон. Мен санаабар все-таки туох баар Куттал диэн наһаа улаханнык күүстээх эбит. Репрессиялэр, ити тыллыылар, ити туохтар. Онтукалара буолана Жолобсопка аймахтарыгар ол наһаа улаханнык дириҥник иҥэн хаалбыт буолар. Биир өттүнэн эбит. Онон туран буолана иккис өттүнэн буолана туруорсар киһи олох чугас хаан аймаҕа кинини арааһа улаханнык Бэйэтин холобуру ыччаттара икки уоллаах диэн биһиэтэн билэбит. Ол онтукалара ийэлэрин кытта ырааһа соҕуруу барбыттар быһыылаах. Онно ханна тиийбиттэрэ өссө биллибэт эбит. Ким диэн араспаанньаламмыттар эмиэ биллибэт. Онон буолана холобур итин хитинитин дьигинэн реабилитациялыыр бириэмэтэ кэллэ эбит. Оннуттан төһөтөн диэн бу кимин Николай Евграфович саха инженердэрин биир саамай тумус туттар киһилэрэ буолла. Бастак. Ити сүүс сылгын кини аата дьиҥэ ааттаныхтаах эбитэ буолла. Электростанция сүүс сылытыр кини аата ааттаныхтаах этэ. Онон туран буланы ааттаммата, конечно, туох хомолтолоох гынаммытын Көннөрүөххэ сөп ити дьыаланы эбит. Онтон итиннэ буолана Жолобсов аатынан холобура үчүгэй стипендия да олохтонуон сөп этэ, бириэмийэ да олохтонуон сөп этэ государственный холобура үчүгэй туо инженердэр арыйыыга дуу, улахан тутууга дуу эбит. Итиннэ дьигинэн үллээтэххэ син хитиһиллиэн сөп. Онтон мин санаабар тугу оҥоруохха сөбүй диэн. Олох үчүгэй научнай туох тэрийэн, биригээдэ тэрийэн буолан бу киһи олоҕун досконально үөрэтиэххэ наада. Үөрэтиллэр кыах баар. Томскайга сылдьан, Санкт-Петербурга сылдьан, Геттингенскэй университекка тиийэ бара сылдьан. Уоннатан ол чугас аймахтара туруорсанна бұл сабыллаһата докумуоннары аймахта олох чугас аймахтары биэрэллэр. Онон кинилэр тиийэн туруорсаннар ол холобура олунньутааҕы саагыбар кэннэрин ииннэрин барытын ол боротокуолларын ылан көтөҕөн көрөхтөрүн сөп этэ. Онтон бу маннааҕы да олоҕун-дьаһаҕын холобура киһи ол тугуттан да мин оннооҕор мин хотун булаттаабытым. Отон билин даҕаны кини олоҕор үрүҥ бээтинэ олох элбэх. Баһан атаҕын эрэ кэпсэтэ. Биһи баһан атаҕын онон досконально холобура бу Жолобцов туһунан туспа үчүгэй кинигэ тахсан наада эбит. Бу киһи маннык киһи этэ диэн. Ол онно олох досконально онно биир киһи буолбатах, элбэх киһи тугун туһаны хойбот этин. Онон холобура бу саҥа үйэҕэ технологическай революция кэмэ буолла. Биир онон бу киэн туттар киһибитин буола холобура Жолобцова аатын ааттааммат итиннэ тугу эрэ кэскиллээҕи тугу эрэ туохтааҕы оҥоруохпутун сөп. Бастаан олоҕун дьаһаҕын кини дьоҥҥо тиэрдиэххэ наада. Бэйэтин ол дойдутугар биир дойдулаахтарыгар бу саха дьонугар бу кини диэн Жолобцов Николай Евграфович диэн ким этэй диэн тугу баҕардар этэй тугу оҥорбутай диэн онно оннук туттар тахсан кэлэ буолла.